Friends, bahai tongwi norok kaham da? Hingke miya to kisa se video malai mansiro. Chwng je norok nukha na Takarjala o bisi kwtal ni aborok se tamrok. Hingke tini video wngkha jotono no Happy New Year. Hingke kwtal din. Hingke miya ang mane funny wngjakha ta, omo kaisa thupjak ta, kaisa oro o jora thupjak. Kebo sinai kwrwi, oro mane sinai kwrwi tei ano hingke omono mwnwi kothok hai wngkha. Hingke chwng 2022 no khibi rwma kwlaikha, je 2022 tongmung tabuk 2023 kwtal no, kwtal o tam tam wng omo chwng nuklainai chini video o no. Hingke jotono no Happy New Year aswk sana phaio. Hingke jotono kaham tongbaidi, beng beng rok tangbaidi, jotono kaham tongbaidi. Hingke ang bo kaham no, hamya wngkhe norokno saini rwnai ang. Hingke tai tamo khe chini channel o norok support khaima hai WR1 Vlog Official channel no bo support khaidi. Hingke a channel o norok tangwi khulok ang full explain video tubunai chini WR1 Vlog channel bising o, o channel o tubunai ang. Mane tangwi ma khulok tam karonwi hingke sana thangkhe kok a je sana muchungmani a video o no ang khaisinai, hingke video ang khaijiya ko khainai, tei koyek din no nukmanai, hingke kaham tongbaidi.